Aquí está la alacena y la cocina. Este es un acceso directo del garage al jardín. La sala comedor. Y el jardín. Este es el salón de eventos. Es la cava. El baño de visitas. Y aquí habrá dos bodegas. Este es el área de lavado. Y el cuarto de servicio. Aquí está la conexión del garage y la cocina hacia el jardín. Aquí estará la terraza. Y ahora vamos a la planta alta, donde está la recámara principal y las dos recámaras.
Este es el acceso para la azotea. El salón de televisión. Aquí tenemos las dos recámaras secundarias. Con su vestidor y baño cada una. Es la recámara espejo. Y aquí tenemos la recámara principal. Este es el vestidor. Y el baño con jacuzzi. Aquí va la regadera. Y este es el acceso para la azotea.